Rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, andakgimin gitalgipa ia video-ona. Andakgimin da·alni video-de maikai an·ching online-o Aadhaar card-ko check ka·na nangamo. Andakgimin chong·motan ripengrang an·ching Aadhaar card-ko online-o check ka·na man·a. Andakgimin maidake check ka·na nanga uni gimin anga video-ko tariaha. Andakgimin video-ko re·ange nibo. Andakgimin video-ko name nika ong·ode like, share, comment-ba ka·bo. Andakgimin angni channel-o gital ong·ode channel-koba subscribe ka·bo. Andakgimin dakchakbomo jatskana. Andakgimin chong·motan ripengrang na·a nang Aadhaar card apply ka·a ong·a ong·ode, na·a maidake online check ka·genmo. Na·a nang·ni gisiko chanchie dongenggen ang Aadhaar card anga apply-de on·aha, indiba sokbama sokbakujama, generate ka·ama ka·kujama inerang na·song chanchie dongengnaba donga. Uni gimino ia video-ko nibo, andakgimin anga iano chu·gimik maikai check ka·na nanga uko aganaha ba skiahamo. Andakgimin download ka·naba man·a an·chingmo, indiba anga download ka·ani giminde ong·ja, andakgiminba da·alni video-de maiba maikai check ka·na nanga uni giminosan, andakgimin na·song demand donga ong·ode maikai download ka·na nanga anga uni giminba anga video tarigen, andakgimin somoiko waste ka·gija, hai start ka·na video-ko. Let's start. Da·o an·ching re·baaha mobile-onamo, mobile-ona re·baan ja·man na·a ge·sa browser download ka·na nanggen. Ong·jaba na·a nang Chrome browser-oba check ka·na man·amo. Apsan process indiba na·a Chrome browser-o neng·nikode na·a ia apps-ko download ka·eming, ia application-ko download ka·eming na·a jakkalna man·amo. Iano check ka·na man·a. Uni bimungan Firefox mo. Iano na·song nikenga Firefox mo. Iamo. Ia Firefox. Andakgimin na·song ia apps-ko download ka·bo, download ka·eming open ka·bo. Open ka·o na·songna indake interface ong·gen, uni ja·mano na·a iano simple type ka·bo, UIDAI, andakgimin .gov.in ine sebone. Na·songna indake search ka·taibo. Uni ja·mano na·songna indake re·bagen. Chengbo on·tisa, on·tisa slow ong·enga. Dakpile net slow romo ripengrang. Chikchike on·tisa nibomo. Andakgimin na·songna indake interface ong·gen. Uni ja·mano na·a iachi re·angbo, simply three dot-chi re·angming desktop site dakbo, request desktop site dakbo. Uni ja·mano desktop site dakora an·chingna altue an·ching gimikan ka·ronga, altue kam ka·na man·a. Uni gimino desktop site dakbo. Andakgimin on·tisa chengbo. Ong·aha. Andakgimin ong·ahamo ripengrang. Ong·aha, anga na·songna mesokatna, iano na·song nikenggen iamo, iano nikenggen na·song. Anga na·songna highlight dake mesokatna. Andakgimin ia check Aadhaar status mo, iano na·song nikenga. Simply na·song iano click ka·bo. Click ka·an ja·man na·songna indake interface ong·gen, uno na·song enter enrollment ID and time of enrollment mo. Jean somoio na·song nang Aadhaar card-ko tariachim, uno miting somoio na·songna receipt form on·gen ne ge·sa. Form on·o na·song ua form-ko name dake donbo, galna nangja, ua form-kosa na·song ua form-chi check ka·na man·a mo. Ua form-chi check ka·na man·a, andakgimin iano na·song nikenggen mo. Na·songna mesokatna, iano na·song nikenggen. Andakgimin iamo. Iarang, andakgimin, aro ia date of birth mo ang donggipani, maiba Aadhaar, andakgimin anga iako check ka·e nina da·ona na·songna mesokatnamo. Andakgimin, hai an·ching enrollment number aro andakgimin time, date-rangko an·ching gapatnamo. Iano gapatna 1543, 1543, 00147, 00147, andakgimin 01246, 01246 mo. Andakgimin ong·aha, andakgimin na·a scroll ka·eming iano mo, iano na·song nikenga. Iamo. Iano ia calendar-o click ka·bone. Calendar-o click ka·eming nang date aro time-ko mo. Ia maiba receipt form-o maidake date sea ia apsan same to same na·song gapatbo, andakgimin enrollment number-koba mo. Andakgimin iano gapatna. Andakgimin 2017-nisa, 2017-ni. Andakgimin reject ong·ahakon romo angaba. Na·songna da·al tanggitik gisik ra·eming video tarieming anga mesokatsolna ningipao check ka·ba ka·gen aro indakeming mesokaba mesokatsolgen ineming na·songna anga da·o mesokatengamo. Indakeming 2017 June, indakeming date-ra baita 15 mo, 15 ong·aha. Indakeming kamon na·song nikgen, ghorin mo, ghori donga. Uno na·song ianona re·e time set ka·na man·a mo. Indakeming iano 16:30 aro indakeming 38. Sorry, 16. 16:30, 38 ong·aha mo. Indakeming iano na·song captcha gapatna nanggen na. Ia captchako same to same ia captchako na·song gapatbona ia kosako iano. Indakeming anga gapatna. QM87MZ mo. Indakeming ong·aha ripengrang, nibo. Indakeming simply da·ode an·ching check status dakataibo, iano na·song nikenga check status mo, iano na·song click ka·eming check ka·na man·a. Indakeming reject ong·ode reject ong·a ine mesokgen, indakeming na·songni maiba reject ong·jaode na·songna da·o mesokatna check ka·atna. Sengbo on·tisa, indakeming iano na·song nikenga mo, indakeming reject ong·aha ia enrollment number de, indakeming generate ka·jaha mo. This enrollment has been rejected as operator verification fail mo, indakeming generate ong·jahana ripengrang, indakeming ia maibade rejected ong·aha mo. Indakeming na·songni Aadhaar card-ko na·song same process mo, indake check ka·na man·gen. Indakeming check ka·a ja·man na·songni Aadhaar card ong·ja ong·ode, na·songni reject ong·aha ong·ode indirake mesokgen aro indakeming na·songni Aadhaar card ong·aha ong·ode na·songna ia gita result mesokgen mo, ia gita result mesokgen. Iano na·songna indirake iano see mesokgen, "Congratulations, your Aadhaar has been generated" ineming mesokgen mo. Indakeming ianona re·baeming an·ching check ka·na man·a mo. Indakeming da·alni video de iasan, indakeming na·a video-ko name nika ong·ode an·tang ripengskarangna share-ba ka·bo, indakeming na·a angni channel gital ong·ode channel-koba subscribe ka·bo, indakeming angna support ka·bo mo jatskana. Indakeming da·alni video de iasan, indakeming video-ko ianon matchotatnaha mo, de ripengrang, de mitela mo.